vahepeal sai siis buss viidud sinna Flameco Camperisse ära. Seal mehed siis vaatavad üle tehnilise poole, mis seal vaja teha on igaks juhuks hammasrihma kontroll ja kindlasti teevad ka gaasisüsteemile siis survetestid, et seal ühtegi leket ei ole. Et vaatame, mis nad mehed räägivad siis, kui nad on selle auto üle vaadanud, et missugused tööd on vaja seal veel viivitamatult ikkagi ära teha. Aga sellest ma räägin siis, kui ma sealt ise ka infot saan. No nii, vahepeal sai siis buss tagasi toodud Flamecost ja mehed tegid seal mõned toimingud ära, et gaasi survetest tehti ära, mis oli positiivne, et ühtegi leket ei olnud, aga vahetati ära reduktorist välja minev gaasitoru. Kuna nendel torudel pidi olema eluiga 10 aastat, siis meie toru oli vanem seal. Et see vahetati ära ja pandi siukene väikene kleebis sinna gaasikappi siis, et aasta aega on jällegi mureta, gaasitestid on tehtud ja seda silti või siis litsentsi nii-öelda või etiketti tunnistavad ka siis teised Euroopa riigid, et kui kuskil karavanparki lähed ja siis küsitakse, millal on viimati gaasitest tehtud, siis see silt on endale aktsepteeritav. Lisaks nad vaatasid ära ka hammasrihma seisukorra ja hammasrihm oli korralik. Ehk siis kapoti all olev hammasrihma vahetus kleeps, mis näitas, et hammasrihma vahetatud circa 4000 kilomeetrit tagasi ja aastal 2021, et siis see võib vastata tegelikkusele, et rihm oli korralik ja seda uuesti vahetama ei pidanud, mis on nagu positiivne. Lisaks siis tehti ka täielik kontroll muudele detailidele ja tuvastati üpris palju vigu, millest siis mõningad asjad ma lasin koheselt ära teha ja mingisugused asjad ma teen ise, et vähekene eelarves püsida. Aga mis ma ära lasin teha, oli siis sisuliselt see, et esisillas läksid kõik sarniirid ja kondid ja asjad vahetusse, et sisuliselt esisild sai endale peaaegu et kõik uued jupid. Aga mis veel teha jäi siis see, et jahutusvedelik on häguseks muutunud ja see oleks vaja vahetada. Lisaks siis tuvastati veel karteritihendi leke ja õlijala ja mootoriplokki vahelise tihendi leke. Et täna siis olen ära tellinud juba siis autole uued õlid, uued tihendid ja siis selle jahutusvedeliku läbipesemiseks siis vahendi koos destilleeritud veega. Et need asjad ma teen siis ise mingisugune hetk ära. Lisaks tuvastati veel seda, et summutis püttide juures on roostutanud augud sisse ja sealt lekib heitgaase. Vaatan mingisugune päev, kui ilmad ilusamaks lähevad ja ei saja enam. Et lähen sinna sellile auto alla, vaatan, et kas ma saan selle mingisuguse kerge vaevaga sealt alt kätte, et kui ta väga keeruliselt alt ära ei käi, siis ma võtan ta sealt maha ja keevitan ära, et mingisugused lapid või asjad saab ikka peale tekitada, ma arvan. Ja kui ei saa, siis tuleb lihtsalt panna täisjooks uus summuti alla, et mis seal siis ikka. Siis tuvastati veel, et tagumine vasakpidur on kergelt peal. Tagumine vasakpidur on nendel trummelpidur. Ja ma usun, et seal midagi keerulist olla väga ei saa, et eks ta on pikalt seisnud masin ka, et eks vaatab kisub ratt alt ära ja selle trummli lahti, et võib-olla vajab kuskil mingisugune asi, mingi hoovastik ja määrimist, et hakkaks asi paremini käima. Ja siis veel leiti see asi, et esisillal on erineva mustriga rehvid. Et see on nagu selles suhtes huvitav leid, et kui ma autot ostmas käisin, siis ma
ma kontrollisin rehve. Aga mida ma ei osanud väga tõesti vaadata või ma ei tulnud selle peale, et kontrollida, kas need rehvid on sama mustriga. Ma kontrollisin rehvi jääki, mis oli niisugune mõistlikkuse piires, et võib-olla et oleks see suvi saanud veel ära sõita. Aga võt seda ei osanud tõesti vaadata, ma ei ole niisuguse asja peale ei oska nagu tulla, et keegi inimene mõtleks, et ta paneks ühe telje peale erinevad rehvid. Et minu jaoks on see natukene nagu hämming, et kui ma võtsin hinnapakkumise rehvi firmast, et palju umbes maksaksid lamellrehvid selle auto alla, siis see hind oli, kui ma õigesti mäletan, kas mingi 52 või 54 eurot tükk uued. Ma ei saa nagu aru nendest inimestest, kes ostavad täna kasutatult kuskilt mingisuguseid rehve ja siis hoiavad veel raha selle pealt kokku, et sul ei ole nagu kahe samasuguse rehvi jaoks raha, et sa ostad erinevad rehvid või et sul olid erinevad rehvid ja sa paned lihtsalt alla, et mõõdud nagu kattuvad. Mul lihtsalt selle koha pealt ei ole sõnu, et miks inimesed nii teevad, et ilmselgelt on ülimalt oluline, et ühel sillal oleks samasuguse mustriga rehvid, sest et siis auto suudab käituda nagu libedates oludes, vihma, mis iganes külmaga, et mõlemad rehvid käituvad autol täpselt samamoodi, mitte erinevalt. Et ma ei tea, miks inimesed nii teevad, miks niimoodi kokku hoitakse, et see tuli minu jaoks ka üllatusena, et aga mis seal ikka. Eks siis tuleb rehvid ka välja vahetada ja saab selle asja ka korda, et õnneks midagi väga hullu välja ei tulnud, et teeme jälle step by step need asjad ka korda, et kui ei saa sisu teha, siis saab teha mingisugused õlivahetused ja õlilekete parandused ära. Aga selge, nii palju siis infot sellest, mis mulle sealt Flamecost räägiti. Iseenesest väga asjalikud spetsialistid on seal tööl. Räägivad väga asjalikku juttu. Hinnad on üpris mõistlikud ja nad on väga paindlikud igasugustele ütleme töödele, siis et kui nad algselt ka mulle tegid nagu täispakkumise, siis ise noppisin sealt pakkumisest mingisugused punktid välja, mida ma ise saan teha, et keegi viltu ei vaadanud. Mehed olid õnnelikud, et said needki tööd ära teha, et igati respekt, et soovitan väga soojalt, et see laagris uus Flameco kämperi töökoda on ütleme siis karavanidele väga-väga sobilik koht. Minu poolt on kindlasti soovitus neile. No nii, õnnestus silikoni käksid kokku korjata kõik, et kui ma panen nüüd pidi, siis on näha siit, et olen enamjaolt kõik kätte saanud. Et vaatab, mis selle põrandaga saab, tõenäoliselt tuleb siia ka eelvõtte, et aga kas ma teen enne müdratõkkega ära või mitte, et ma vaatan, ma mõtlen natukene.
nii, vahepeal siis nagu nägite, saime selle bussilae musta kangega üle tehtud. Et aega läks umbes, ma arvan, 20 minutit. Ja tulemus, ma arvan, et üle ootuste parem, et oleks arvanud, et see asi on natukene keerulisem ja jääb oluliselt kehvem tulemus, kuna see laepolster oli üks väga kehva kujuga, et tal olid sellised suured lohukohad, nagu ma varasemalt rääkisin, aga õnneks see kangas oli üpris hea ja ta venis hästi, et tulemus oli üpris hea. Et ma näitan siit, siis võiks öelda, et täitsa rahuldav esimese korra kohta. Et siin muidugi tekkis nagu võib-olla terasem silm nägi, et seda liimi lendas seal, kui ma teda üritasin liimida. Et siia jäi väike liimiplekk, aga vaatan, äkki mul õnnestub see ikkagi millegiga ära saada. Aga muus osas ma arvan täitsa okei. Et võib-olla ainuke asi, mis võiks öelda, et teinekord teistele või kui ise teeks, et siis ärge olge koondrid, nagu seda olin mina. Et võtke seda riideliimi rohkem, et ma võtsin ainult ühe selle spreipurgi. No sai, ütleme niimoodi hakkama, aga teoorias oleks võinud olla 2 purki. Et siis oleks saanud võib-olla rohkem teda liimi kujutada. Ja see liimi oleks nii kiiresti sinna aluskanga sisse ennast ära tõmbunud, et ta kuivas üpris kiirelt ära. Et ma arvan, kui oleks paksem kiht liimi olnud, siis oleks oluliselt parem tulemus jäänud. Aga noh, jälle targem, et kuna polnud ennem seda teinud, siis läks nii ja ma arvan, et võib suhteliselt suures pildis ikkagi rahul olla. Et nii on. Mõtlesin, ma ei hakka seda videot väga pikaks tegema, kuna uusi toimetusi tuleb nagu nii palju peale, siis on mida filmida. Ja buss on nüüd kodus tagasi ka. Et mõtlesin, tõmban selle video siit kokku. Aga mis ma tahtsin veel öelda on see, et äärmiselt äge ja tore on vaadata seda, et jälgijaid on tekkinud juba terve 63 tükki. Et minu jaoks on see kindlasti väga motiveeriv teha teile neid videoid. Et endiselt, kui teile meeldib selline sisu ja selline toimetamine, siis pange ikka subscribe ja like ja kommenteerige siia alla enda erinevaid kogemusi siis matkaautodega ja nendega toimetamisest, ja igasugune kriitika, nii hea, halb, on ka alati siia alla kommentaariumis oodatud, et kirjutage julgelt, et üritan kõigile teile vastata ka siis. Aga minu poolt siis järgmiste toimetusteni ja ma arvan, näeme üpris varsti. Ciao!